Kodi ndi chani chomwe inuyo mumakumbukira chokhudzana ndi Cyclone Ana ndi Gombe? Tsiku limenelo kunabwera chimphepo chomba kwambiri chosakanikira ndi showers ya mvula, ndipo inawomba nyumbayo, kenako inagumuka. Pamene ikagumuka, ziwiya zonse zinali zili mumumo zinawonongeka, komanso chakudya chinawonongeka. Ndinali ndikuvutikabe ndi mwana wa miyezi 4, kumasakasaka pokhala mpaka napano. Tsiku limenelo kunali mvula ya mphepo, malata anauluka, nyumba inagwa, mabigili anaphwanyika, ufa unazaza madzi, chimanga, pogona. Pamenetu tili mu nthawi yobwereranso ku moyo wathu wakale, ambiri ife nkhawa imene timakhala nayo njokhudza chakudya, kuti kodi chakudyachi chichokera kuti? Koma mudziwe kuti si nkhani yoti idzitiphwanyitsa mutu kwenikweni. Chabwino, kuyamba kwake bwanji titere: mumadya chakudya chochuluka bwanji pa chaka? Matumba 5. Wakamanga sindingakhoze kukuwerengesa mokwana bwino, chifukwa kuti kudya ti mumaziwa ndi kwa siku ndi siku. Ndiye ukhoza kuona kuti mwina ndimadya mwina 25 kg, pamene thumba likutani, likukwana. Umatha mwina mwana avuta, mama umphikira, masana umphikire, mazuwa umphikire, pamene yakutani. Pachaka timagula 12 bags achimanga, komano kumbali ya za ndiyo ndiye muzi wakwathu ndizovuta una kuti upeza bwanji ndalama ndiyo. Aha, ndiye ndimafuna tidziwitsane lero kuti ndizotheka kudziwa mulingo wa chakudya chomwe mumadya pa tsiku. Tatiyeni tikumane ndi mkulu uyu. Mkulu uyu dzina lake ndi James Fabiano. Madzi osefukira aja atafika anamenyana naye, ndipo iye analuza kena kalikonse: nyumba, zovala, chakudya, katundu wake yense adapita. Adalinso ndi mashini osokera zovala, nawonso adakokoloka. Koma mavuto amenewa omwe anamugwira iyeyo anamudziwitsa kenakake. Nyumba yangayi itagwa chinali chinthu chamwayi kwambiri, chifukwa choti kuchokera mu ngozi imeneyi ndinaphunzirako zinthu zambiri. Itagwa kunabwera mavolontiya, ma VCPC amatiyendera, kuphatikiziraponso alangizi akunduna wa zamalimidwe. Kuchokera mu ngozi imeneyi takhala tikuphunzira mmene tingamapangire ndondomeko ya kapezedwe ka chakudya pa khomo, potengera ndi mulingo umene timakhalira pa khomo. Apapa ndimafuna ndifotokozere bwinobwino kuti ngakhale kuti inali ngozi, koma ndapindula zinthu zambiri, chifukwa ndatha kudziwa kuti mmene tilili pa khomo, ngati ineyo banja langa tilipo anthu 6, akuluakulu atatu, ana atatu. Komano tinaphunzira kuti ifeyo akulu tizisunga chakudya chokwanira matumba 6, ngati anthu atatu matumba 18, anawa matumba 6, ngati banja lathu lonse matumba 24. Kuphatikizirapo aponso timalima kuno kwambiri nandolo yemwe ali gulu la za nyemba, ndipo tinaphunzira kuti tiyenera kumasungako chokudya chokwana 25 kilograms pa munthu aliyense, kusonyeza kuti matumba atatu ndiokwana kwa chaka ku banja lathu. Pali zinthu zambiri zimene tinaphunzira zokhuza za zakudya. Tsonotu ambiri ife tikamamva kuti bajeti, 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 timamva ngati kuti kudya modzimana. Iyayi, nkhanitu si imeneyo. Mwina titanthauzire kuti kodi bajeti ndi chani? Ndiye kodi bajeti yapakhomo ungayikonze bwanji munthu? Ehetu, tsono akamati bajeti yadutsa ku Nyumba ya Malamulo kuja, sindiye kuti ndalama imakhala kuti ilipo nthawi zonse, iyayi, koma kuti bajeti imayenera ionetse kuti kodi ndalamayo ipezeka bwanji. Bajeti ndimanena ija ili ndi nthawi yake imene timayenera kupanga bajeti. Ngati ineyo mlimi, nthawi imene ndakolola ndi pamene ndiyenera kupanga bajeti. Ndiyeno ndikakhala kuti ineyo ndakolola bwino, ndimatha kukolola matumba okwana 30, zikavuta matumba okwana 16. Komano ndi mulingo wa banja langa, ndikakhala kuti zandivuta, ngati pa matumba 16 ndiyeneranso ndiwonjezereko matumba okwana 11. kuti zifike pokwanira mulingo wa banja langa matumba 27. Kuchokera m'maphunziro amene timapanga ndi alangizi, tinaphunziranso zoti pakhomo payenera pazikhala ziweto, ndipo ziweto zimenezi zimakhala zosiyanasiyana ngati mbuzi, nkhuku, abakha. Komanso kuchokera ku ziweto zimenezi timakhala tikudya kuti tizipezakonso gulidya la za nyama, kuphatikizapo kuti tavutika tiguliseko ndikupezanso ndikuonjezera chakudya chimene chatiperewera. Pambali pamenepo timakhalanso kuti tili ndi dimba pakhomo limene timalimanso ndiwo zamasamba zosiyanasiyana kuti zithandizirenso kuti magulu azakudya azikwanira. Ndipo zokudya zimenezi masamba akachulukisa enanso timatha kugulisako, tikagulisa timathanso kukagula mafuta kutinso tipezeko gulu lija la mafuta. Tisanthule malemba tsano. Malemba atu amati chilichonse chimakhala nayo nthawi yake, nthawi yodzala ndi nthawi yokolola. Funso nkumati, kodi inuyo mukudziwa kunena kuti kudera kwanuko kuli kalendala wa zakudya wachilengedwe? Na munthu amene ali ndi khomo ayenera azindikire kalendala ya zakudya maka ya zazipaso, chifukwa chonena kuti pa nyengo ina iliyonse pamakhala kuti zipaso zimakhala zikuonekera. Tiyerekeze ngati kwathu kuno munyengo ya zinja maka kuyambira Oktoba, Novemba, Disemba, Januwale, mango amakhala kuti wayamba kucha, ndi pamene timatha kupezako zipaso. Tikacheka mwezi wa Februwale kufika March, April, nthawi imeneyi nanazi komanso mapeyala amakhala atacha, timakhalanso tikulya. Tikachoka ndime imeneyi kuchokera April, May, June, maolenji amakhalanso nawo atacha. Tikachokera pa June, July, August, masuku amakhala atacha, mapapaya amakhalanso atacha. Zimenezi zimuthandizira mulimi pa khomo lina lililonse kuti akhale kuti ali ndi mitengo yosiyanasiyana, ngati mango ayenera akhalepo, maolenji akhalepo, gwafa akhalepo, masuku akhalepo. Zimenezi zithandizira kuti zokudya zonse za magulu zija zizipezeka pa khomo la munthu wina aliyense. Ndiye kuti umoyo wa siku ndi siku, thanzi pa khomo lizikhala kuti lilipo ndithu. Kukhala osowa chakudya, inu nkufa ndi ludzu mwendo uli m'madzi ka. Hey, ati ndiye kuyankhula kwa bwanji kumeneko. Inu musayiwale kunena kuti takambirana za momwe tingapangire budget kupyolera pa chakudya chomwe banja lathu limadya pa chaka. Kenako tagwirizananso kuti tidzichita ulimi wa m'madimba kuti bajeti yathu ija ikhale yotheka. Tikatero nyimbo yomwe tonse titi tidziyimba kudera kwathuko ikhala ya chakudya chomwe chikupezeka kuderako. Iyetu inu tangoonani momwe aFabiano akukondwerera ndi banja lawo. Tsono inu muyamba liti?